Pozdrav svima. Šta je to tako sitno, a tako snažno i moćno? Oružje žene. Možda ste pogodili, a možda i ne. Bravo za one koji jesu. A neću držati u neizvesnosti one koji nisu. Crveni karmin. Da li ste znali koja simbolika stoji iza crvenog karmina? Legenda kaže da je kozmetička preduzetnica Elizabeth Arden 1912. godine delila crvene ruževe marširajućim sifrešetkinjama, ženskim borcima za njihova prava. Za ovaj događaj u istoriji ženskih ruževa priča se koristi da pokaže da je Arden bila strastveni zagovornik ženskih prava i pokreće ideju da se crveni karmin usvoji kao simbol ženskog protesta. Istina je da nema dokaza da je ova priča istinita, ali ovo svakako bio je najveći marš koji je New York ikada video. Na kraju krajeva, simbol crvenog karmina je ženska snaga, samopouzdanje, senzualnost, nezavisnost i ko zna šta sve još. Pratite Žene Šapca za još videa o crvenom, drugim karminima, ali i zbog raznih tema vezanih za svet žena. I najvažnije od svega, bez obzira da li nosite crveni, roze, niste ljubitelj istog ili ne prepoznajete snagu za nošenje karmina, kao i mnoge koje bi želele da izađu iz toksične nasilničke veze, a imaju snagu, znajte, niste krive, niste same. Vaša Tatjana, jedna od Žena Šapca, profesionalna šminkerka i borac za ženska prava, a pre svega protiv nasilja. Stop nasilju nad ženama.